Hola a todos y bienvenidos a OPOtest. En el vídeo de hoy, vamos a repasar la Constitución española, su composición y estructura con diversas preguntas tipo test. Este es un recurso ideal para aquellos que están preparándose para las oposiciones. ¿Cómo funciona? Cada pregunta será leída en voz alta. Te daremos unos segundos para pensar en la respuesta correcta. A continuación, leeremos las opciones de respuesta. Finalmente, te daremos la respuesta correcta y una breve explicación para ayudarte a entender mejor. Recuerda, este es un ejercicio de repaso, así que si no conoces alguna respuesta, no te preocupes. La idea es aprender y reforzar tus conocimientos. Antes de comenzar, te recomendamos tener papel y bolígrafo a mano para que puedas anotar tus respuestas y llevar un control de tus aciertos. Prepárate, concéntrate y vamos a comenzar con la primera pregunta. ¿Qué día se publicó la Constitución Española de 1978? A. El día 6 de diciembre de 1978. B. El día 27 de diciembre de 1978. C. El día 29 de diciembre de 1978. La respuesta correcta es C. El día 29 de diciembre de 1978. La Constitución Española de 1978 entró en vigor. A. A los 20 días de su publicación en el BOE. B. A los 10 días de su publicación. C. El mismo día de su publicación. La respuesta correcta es C. El mismo día de su publicación. ¿Cuál de las siguientes características no es propia de la Constitución española? A. Es una constitución escrita. B. Es una constitución flexible. C. Es una constitución extensa. La respuesta correcta es B. Es una constitución flexible. El título preliminar de la Constitución consta de A. Todos los derechos democráticos. B. De los 9 primeros artículos. C. De la parte orgánica. La respuesta correcta es B. De los 9 primeros artículos. ¿Cuál de las siguientes afirmaciones acerca de la composición de los títulos de la Constitución la considera usted correcta? A. El título B trata sobre economía y hacienda. B. El título 7 trata del Poder Judicial. C. El título 8 trata sobre la organización territorial del Estado. La respuesta correcta es C. El título 8 trata sobre la organización territorial del Estado. ¿Qué título de los siguientes trata de la corona? A. El título X. B. Del título V. C. El título 2. La respuesta correcta es C. El título 2. ¿Qué título de los siguientes trata del Tribunal Constitucional? A. El título X. B. Del título 12. C. El título 9. La respuesta correcta es C. El título 9. El 31 de octubre de 1978 la Constitución española fue aprobada por A. El pueblo español. B. El rey. C. Las Cortes Generales. La respuesta correcta es C. Las Cortes Generales. ¿En qué dos partes se divide la Constitución española de 1978? A. En una parte dogmática. B. En una parte orgánica. C. En una parte dogmática y una orgánica. La respuesta correcta es C. En una parte dogmática y una orgánica. ¿Cuál fue la primera constitución registrada en España? A. La Constitución de 1812. B. El Estatuto de Bayona de 1808. C. La Constitución de 1837.
La respuesta correcta es la A, la Constitución de 1812. ¿En qué fecha falleció el dictador Franco? A. 20 de noviembre de 1975. B. 20 de noviembre de 1976. C. 20 de noviembre de 1974. La respuesta correcta es la A, 20 de noviembre de 1975. ¿Cuándo fue sancionada y promulgada la Constitución española y por quién? A. El 27 de diciembre de 1977, por el presidente de Congreso. B. El 27 de diciembre de 1978, por el rey. C. El 6 de diciembre de 1978, por el rey. La respuesta correcta es la B, el 27 de diciembre de 1978, por el rey. La Constitución de 1978 se compone de A. 4 disposiciones adicionales, 9 transitorias, 1 derogatoria y una final. B. 9 disposiciones adicionales, 4 transitorias, 1 derogatoria y una final. C. 4 disposiciones derogatorias, 9 adicionales, 3 transitorias y una final. La respuesta correcta es la A, 4 disposiciones adicionales, 9 transitorias, 1 derogatoria y una final. Cuando se sometió a referéndum al pueblo español la Constitución de 1978, A. El 27 de diciembre de 1978. B. El 29 de diciembre de 1978. C. El 6 de diciembre de 1978. La respuesta correcta es la C, el 6 de diciembre de 1978. El preámbulo de la Constitución. A. Tiene fuerza jurídica. B. No tiene fuerza jurídica siendo una declaración de intenciones. C. Es una declaración de intenciones, teniendo fuerza jurídica. La respuesta correcta es la B, no tiene fuerza jurídica siendo una declaración de intenciones. En España existe la división de poderes. A. Verdadero, siendo estos, ejecutivo, legislativo y judicial. B. Falso, los poderes están ligados entre sí. C. Verdadero, siendo el ejecutivo y normativo. La respuesta correcta es la A, verdadero, siendo estos, ejecutivo, legislativo y judicial, donde vienen reconocidos los derechos y libertades en la Constitución de 1978. A. En el título 1, capítulo 2, comprendiendo del artículo 14 al 38. B. En el título 1, capítulo 1, comprendiendo del artículo 11 al 13. C. En el título 1, capítulo 3, comprendiendo del artículo 39 al 52. La respuesta correcta es la A, en el título 1, capítulo 2, comprendiendo del artículo 14 al 38. ¿Qué títulos de la Constitución de 1978, en su parte orgánica, contiene capítulos? A. El 2 y el 8. B. El 3 y el 5. C. El 3 y el 8. La respuesta correcta es la C. El 3 y el 8. ¿De qué trata el título 5 de la Constitución de 1978? A. De las relaciones entre gobierno y las Cortes Generales. B. Del gobierno y la administración. C. Del Poder Judicial. La respuesta correcta es la A, de las relaciones entre gobierno y las Cortes Generales. ¿Cuántos preámbulos y títulos se compone la Constitución de 1978? A. Un preámbulo, título preliminar y 10 títulos. B. Un preámbulo y 11 títulos. C. A y B son correctas.
La respuesta correcta es la C, A y B son correctas. Ahora vamos a realizar una breve explicación de las respuestas correctas para que no quede ninguna duda sobre ellas. ¿Preparado? Vamos a ello. Pregunta 1. La Constitución española fue publicada en el Boletín Oficial del Estado, BOE, el 29 de diciembre de 1978, marcando su entrada en vigor. Pregunta 2. La Constitución entró en vigor el mismo día de su publicación en el BOE, es decir, el 29 de diciembre de 1978. Pregunta 3. La Constitución española es rígida, no flexible, lo que significa que su modificación requiere un procedimiento especial y es más difícil de cambiar que una Constitución flexible. Pregunta 4. El título preliminar de la Constitución española abarca los 9 primeros artículos, estableciendo principios generales y fundamentales. Pregunta 5. El título 8 de la Constitución española se centra en la organización territorial del Estado, definiendo la estructura y competencias de las comunidades autónomas. Pregunta 6. El título 2 de la Constitución española se refiere a la corona, estableciendo las funciones y responsabilidades del rey. Pregunta 7. El título 9 de la Constitución española se ocupa del Tribunal Constitucional, su composición, competencias y funciones. Pregunta 8. Las Cortes Generales aprobaron la Constitución el 31 de octubre de 1978, antes de ser sometida a referéndum. Pregunta 9. La Constitución se divide en dos partes, la parte dogmática, que recoge los derechos fundamentales y principios generales, y la parte orgánica, que establece la estructura y organización del Estado. Pregunta 10. La Constitución de 1812, también conocida como la Pepa, fue la primera Constitución española, promulgada por las Cortes de Cádiz. Pregunta 11. Francisco Franco falleció el 20 de noviembre de 1975, marcando el final de su dictadura en España. Pregunta 12. La Constitución fue sancionada y promulgada por el rey el 27 de diciembre de 1978. Pregunta 13. La estructura final de la Constitución incluye estas disposiciones adicionales, transitorias, derogatoria y final. Pregunta 14. La Constitución fue sometida a referéndum el 6 de diciembre de 1978, fecha que se celebra como el Día de la Constitución en España. Pregunta 15. El preámbulo no tiene fuerza jurídica. Es una declaración de intenciones y principios que orientan la interpretación de la Constitución. Pregunta 16. La Constitución establece la separación de poderes en ejecutivo, legislativo y judicial para garantizar el equilibrio y la independencia entre ellos. El título 1, capítulo 2 de la Constitución detalla los derechos y libertades fundamentales de los ciudadanos, del artículo 14 al 38. Pregunta 18. Los títulos 3 y 8 de la Constitución contienen capítulos que organizan y detallan sus respectivos contenidos. Pregunta 19. ¿El título V regula las relaciones entre el Gobierno y las Cortes Generales? Pregunta 20. La Constitución española de 1978 se compone de un preámbulo y 11 títulos, incluyendo un título preliminar. Por lo tanto, ambas descripciones, A y B, son correctas, ya que el título preliminar se considera el primero de los 11 títulos. Y hasta aquí nuestro repaso de hoy sobre la Constitución española, composición y estructura. Esperamos que te haya sido de gran ayuda en tu preparación para las oposiciones. Recuerda, la práctica y la constancia son claves para el éxito. Si te ha gustado este vídeo, no olvides darle un me gusta y compartirlo con otros opositores que también puedan beneficiarse de este contenido. No olvides suscribirte a nuestro canal y activar la campanita para recibir notificaciones cada vez que publiquemos un nuevo test. Así podrás seguir repasando y preparándote con nosotros. También puedes dejarnos tus comentarios y sugerencias sobre qué temas te gustaría que cubriéramos en futuros vídeos. Estamos aquí para ayudarte a alcanzar tus metas. Gracias por acompañarnos y mucho ánimo en tu preparación.